بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала ший духьа долда вай вӀашагӀкхетар. Ӏибадат Дала къоабал долда вай. Тахан вай белгалдоаккхаш хьоахадергда вай къаьстта валарца дувзаденна дола хӀама а, цу валарах хоттаденна хӀама а. Из валар хьехаде дезар саго диц а деш, даим хӀара дийнахьа дагалоаттаде дезаш хӀамаех хӀама из хилар а белгалдоаккхаргда вай. قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم, Даьла Элчано йоах, амар деш йоах Даьла Элчано ший умматах болча нахага: أكثروا من ذكر هازم اللذات. Марзонех дӀатедавеш дар дукха хьехаделаш, йоах Элчано. Марзонаш дегӀ да из, дегӀаца, даарца а, маларца а, набарца а, массадола дегӀа дезаш дола хӀаманца а, адам Ӏехавеш дола белхашца а сакъердам ба-кх сага латташ. Цу массадолча хӀамаех, рузкъах а, ше мел долча хӀамах саг дӀахоадавеш дола хӀама, из дукха хьехаделаш, йоах Элчано, валар да из. ХӀана йоах из Элчано валар дукха хьехаде? Даьла салам хилда цунна. Пайхамар дӀакхалхалехь, зама гарга енача хана асхьабаша: «Хьо тхона юкъера дӀаваьлча, сенга товжаргда тхо, фу дергда оаха?» — яхаш беха а болаш, белхача хана Элчано: «Ши хьехам бут аз шоана, къамаьл хьадеш болаш а, меттаза болаш а ши хьехам бут аз шоана», — аьннад Элчано, Даьла салам хилда цунна. Къамаьл хьадеш хьалуш бола хьехам Къуръан да шоана. ВаллахӀи, дунен белхагахь, хӀамангахь шоаш башха даьлча, Къуръанага, ший суннатага дерзаделаш, цу хӀаманца нийслелаш, аьннад вайга Элчано, Даьла салам хилда цунна. Кхычахьара цхьаннахьара а духхьал Къуръано а, Элчано яхаш дола хӀама хьаэца безаш ба бусалба нах. ТӀаккха из къамаьл хьадеш бола хьехам ба шоана со дӀаваьнначул тӀехьа юхе бутар. ШоллагӀа аз шоана буташ бола, меттаза болаш хьехам ба шоана, валар да шоана. Цу валар яхар фу хьехам ба из, фуд цох Элчано ловш дар, Элчан цунах? Из да саг Дала мел кхеллар вала кхеллав. ХӀана аьлча Дала Къуръан тӀа из хьабелгалдаьд, Дала мел кхелла адам, Дала мел кхелла дегӀ а, халкъ валар хало цӀа Ӏовшаш да, аьннад Элчано. Лецалеш, лергвоацаш Дала цхьаккха саг а, халкъ кхелла дац. Цудухьа из ше вала везаш хилар, укх дунен мел дола хӀамах дӀакъаста везаш хилар, мел дукха рузкъа гулдой, мел дукха хӀама гулдой, мел дунен болх цо мел лакха лоаттабой укх дунен чу волча хана, цига дӀадахьа хӀама дац цунна, ший хьаяь дика Ӏамали, Даьлаца хинна гаргало мара. Цудухьа из меттаза болаш хьехам ба шоана. Дуненгахь дегаш чӀоагӀа делча, Ӏеса делча шоаш, цхьа къахетам дӀа а баьле, сага дог чӀоагӀа делча, саго фу де деза? Валар дагадоха деза сага. Из валар дагадехача, дегаш кӀаьдлургда шун, аьннад Элчано, къа долча хӀамах лоралургда шо, къа долча хӀамах юхадетталургда шо, аьнна. Ӏайшата дийцад, Даьла раьза хилва цу Ӏайшата. Элчанга хаьттар аз, йоах: «هل يحشر مع الشهداء أحدا؟» ГӀазот байна бола нах, цӀена гӀазот даь байна бола нах, Дала Къуръан тӀа гӀазот байнача нахах байнаб ма алалаш, дийна ба шоана уж сигаленашкахь, аьнна, хьоахабаь нах ба-кх гӀазот байна нах. Иззал из беза болаш Элчано цу гӀазотах лаьца хьехам беча, гӀазот байнача наха даржаш лакха хилар дийцача, Ӏайшата из аьннад-кх, тамаш еш, сел Дала царна даьча диках. Царца кхоана къематдийнахьа цхьаккха хургвий хьох, цар дарже саг хургвий хьох, аьнна. Элчано аьлар йоах: «نعم يا عائشة, хургва хьона». Малув из? «من يذكر الموت في اليوم والليلة 20 مرة». Дийнахьа-бийсанна, цхьа сутка я-кх из, валар 20-за дагадохаш вола. Из вала везаш хиларах из хьоахадеш вола саг, ший дегӀа из хьоахадеш вола саг, из цу нахаца иззал веза хургва из саг, даькъала хинна саг ва из яха маӀан да. Валар цунна дагадохаш хилча, къа дергдац цо яха маӀан да из. ТӀаккха цхьа къиссат хьоахадергда вай, Ӏайшатах дийца къиссат да, цу валарах лаьца, цу валарца дувзаденна хӀама да-кх из, Даьла раьза хилва Ӏайшата. قالت, цу Ӏайшата аьннад, хьоахадаьд-кх: «كنت قاعدة متربعة في البيت إذ دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم علي». Элчан истий хиннаб цун, Даьла салам хилда Элчанна. Элча нийсхо еш хиннав цхьан бийсан цхьаннахьа, кхычахьа, иштта ший аргӀа йолча бийсанна Ӏайшат йолча хьаван везача хана, Из Элча хьаварга хьежаш яр ше, йоах Ӏайшатас. Элча ше йолча чувера. Из чувеча, إذ دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم علي فأردت أن أقوم له كما كانت عادتي عند دخوله. Из Даьла Элча хьачувеча даим хьагӀотташ Ӏадат долаш яр со, йоах цо, цу Даьла Элчанца лерхӀама. ХьагӀаттар дий цу Элчан сий деш, хьагӀаттар. Цу тӀа тайжа, тахан бусалба мел болча наха, кхалнаха ший маьр сий дар, хьагӀаттар суннат даькъа тӀа хул цу кхалсага, моллагӀа йола кхалсага. Иштта ше хьагӀаттача, аьлар шийга Элчано, Даьла салам хилда цунна: «لا تقومي يا أم المؤمنين», ма гӀатталахь, хӀанз хьа ма гӀатталахь шийна, Ӏоха, аьлар цо, йоах. Из а хоза гӀулакхаца аьннад Элчано. فقعد رسول الله صلى الله عليه وسلم, из Даьла Элча Ӏохайра шийна юххе, فوضع رأسه على حجري فنام, ший кара корта Ӏо а билла, йоах Ӏайшатас. ДӀатайсар из набарах, Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна. مستلقيا على قفاه, иштта аркъал уллаш, ший кара корта уллаш дӀатайсар из. Из дӀатайсачул тӀехьагӀа, فجعلت أطلب شيبة في لحيته. Цун можа юкъера Даьла Элчан, Даьла Элча дӀакхалхача хана а, дагаръяр боараме мара, керта тӀара мос а, мож а кӀайенна хиннавац Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна. Цу заман чухь цу Даьла Элчан можа юкъера кӀай чаж лахар аз, йоах цо. فرأيت بها 19 شعرة بيضاء. 19, можа юкъера 19 чо корабер сона кӀай болаш. فتكفرت في نفسي, тӀаккха уйла яьр аз, йоах Ӏайшатас, Даьла раьза хилва цунна. فقلت إنه ليخرج من الدنيا قبلي فتبقى الأمة بلا نبي. Нагахь дунен чура Даьла Элча дӀакхалхача, ер сол хьалхавоале, аз фу дергда хьогӀ? Укх уммата Даьла Элчана элча воацаш, иззал цу заман чухь асхьабаш, иззал Даьла Элча дукха везаш, даим цох дӀахьерчаш, цун дешаш хьаийдеш, цунца пайда ийбеш, иштта хиннаб-кх уж. Шоай даьла а, наьнал а, дезал а дукхагӀа из Даьла Элча везаш хиннаб уж асхьабаш. А цу уммато фу дергда хьогӀ, ер Даьла Элча дӀакхалхе, аьнна, гӀайгӀа йир ший дега тӀа, йоах Ӏайшатас. فبكيت, йийлхар со, حتى سال دمع عيني على خدي, басилги тӀа гӀолла дани бӀаргагӀара хий Ӏодахар са, فتقاطر منه على وجهه, са басилги тӀа гӀолла Ӏоддаха, йийлха хий Даьла Элчан юхьмарашта Ӏодахар, Ӏодийлхар тӀадам, аьлар цо. فانتبه من نومه, хьасомаваьлар Даьла Элча, са бӀаргагӀа Ӏодаха хий укх Ӏайшата Ӏодахача. فقال عليه السلام, тӀаккха аьлар шийга, йоах Элчано: ما الذي أبكاك يا أم المؤمنين؟ ХӀана елх хьо, хӀай бусалба наьха нана? Бусалба наьха нана оал-кх Ӏайшатах, хӀана аьлча, Дала хьакхоллача укх умматах болча кхалнаха юкъера эггара езагӀа кхалсаг из хилар бахьан долаш. Бусалба наьха нана аьнна. Иштта хӀана елх хьо, аьлар, йоах Элчано шийга. فقصصت عليه القصة, аз сайна дагадеха дола хӀама, из Даьла Элча дунен чура дӀакъайла дӀакхалхача, уммато фу дергда хьогӀ, мишта ловргда хьогӀ из аьнна, из дагадехадар шийна, валар дагадехадар шийна, аьнна, аьлар ше, йоах Ӏайшатас. ТӀаккха хаьттар шийга Элчано, Даьла салам хилда цунна: أي الحال أشد على الميت؟ ХӀай Ӏайшат, аьлар Элчано, веннача сага, леш волча сага эггара халагӀа дола хӀама фуд хой хьона, аьнна, ала шийга, аьлар, йоах Элчано. فقلت: قل يا رسول الله, ала из, хӀай Даьла Элча, аьнна, аьлар ше, йоах Элчанга. بل قولي, Ӏа ала, аьлар, йоах Элчано, Даьла салам хилда цунна. فقلت, аз аьлар тӀаккха, уйла яь, йоах Ӏайшатас: لا يكون أشد حالة على الميت من وقت خروجه من داره. Веннача сага эггара хӀанз шийна хеташ дола хӀама да-кх Ӏайшатас аьннар, эггара халагӀа, кхы халагӀа хӀама хила йиш яц-кх венна венна саг, из коара дӀаараэцача хана, يحزن أولاده خلفه, дезал гӀайгӀане а болаш, тӀера да-нана дӀадаларах, يقولون, цар яхаш: وا يا والداه ووا أماه, хӀай са да, нагахь веннар да вале, е нана яле, хӀай са нана яхаш, дезал тӀехьа а белхаш, коара дӀаэцача хана саг цун сина из бӀаргагуш, цул халагӀа хӀама хила йиш яц-кх, аьлар цо, йоах. ويقول الوالد يا ابناه, дас нагахь санна дезалхо кхалха, дезалхо вале из дӀаэцаш вар, да тӀехьа а велхаш, нана тӀехьа а елхаш, цул халагӀа хӀама хила йиш яц-кх, аьнна, аьлар ше, йоах Ӏайшатас. Из аз аьлча, فقال عليه السلام, Элчано аьлар шийга: هذا شديد, хала хӀама да из, аьлар Элчано, Даьла салам хилда цунна. فما أشد منه, цул халагӀа фуд, аьнна, хаьттар шийга Элчано, йоах Ӏайшатас. Цул хала фуд аьнна. قالت, Ӏайшатас йоах: قلت: الله ورسوله أعلم. Даллеи Элчанеи дикагӀа хов из, аьнна, аьлар ше, йоах. Ала, аьнна, аьлар, йоах, Элчано цхьаькхаза. ТӀаккха аьлар ше, йоах Ӏайшатас: لا تكون حالة أشد على الميت. Веннача сага кхы хала хӀама йиш яц-кх, من حين يوضع في لحده, лахьтача, лахьтан кера саг дӀахьулваь, ويغشى التراب عليه, лаьтта цунна ӀотӀахьарца, дӀакъайлаваьккхачул тӀехьагӀа, ويرجع عنه أقرباؤه وأولاده وأحباؤه. Цун гаргара нах, дезал а, из дукха вийза бола нах а, цунна бийза бола нах а, гаргара нах а, из цу каша лахьтан кера цхьаь а вита, ويسلمون إلى الله تعالى, лакхе волча Даьлага из дӀакховда а ваь, из цхьаь а вита цу лахьтан кера, из юхаберзаш йола ха цу веннача сага, из цхьоал, цул хала кхы хӀама хила йиш яц-кх. Накири Мункири яха ши малейк цунна барт хатта каша чу а даьхка, цар цунга хаттараш де доладелча, цул хала веннача сага кхы хӀама хила йиш яц-кх, аьнна, аьлар ше, йоах Ӏайшатас, Даьла раьза хилва цунна. فقال: يا أم المؤمنين، ما أشد منه؟ Цул а хала фуд, Ӏайшат, аьнна, хаьттар шийга, йоах, Элчано, веннача сага. ТӀаккха аьлар ше, йоах: Элчанеи, Даллеи Элчанеи дикагӀа хов-кх из, аьнна, аьлар ше, йоах. ТӀаккха аьлар Элчано: يا عائشة، إن أشد حالة على الميت, веннача сага эггара халагӀа долча хӀамах хӀама да хьона, حين يدخل عليه الغاسل, из дакъа лувчаде аьнна дӀанийсса а ваь саг, из дакъа Ӏодиллача, из дакъа лувчаде аьнна, дакъа лувчадеш вола саг чувоалавеча, цу сина бӀаргагуш, فيخرج خاتم الشباب, цу дегӀа тӀара хӀама Ӏояккха из волавелча, цун пӀелгагӀа йоаллаш йола чӀуг, даим къона волча хана денз хьа яьлла йола чӀуг Ӏояьккхача, وينزع قميص العروس, дӀа могаш волча хана денз хьа цу дегӀа тӀа тӀадувхадаь барзкъа, скотч, цун дегӀа тӀара Ӏо а яьккхача, وينزع عمامة المشايخ, дӀа сий долаш саго тӀатулла езаш йола керта тӀара цун хӀама Ӏояьккхача, дегӀа тӀара барзкъа Ӏо а даьккхача, فعند ذلك تنادى روحه حين تراه عريانا, ший дегӀ тӀера барзкъа Ӏо а даьккха, кхы къемат тӀадувхаргдоацаш, де дӀадоладеш, цу сина бӀаргадайча, аьлар Элчано. Кхайк из بصوت يسمعه كل الخلائق إلا الثقلين, адамаштеи жинашти дӀа мел иккха дола халкъа дӀа а хозаш, чӀоагӀача оазаца мухь тох цу сино. Иштта кхайк из адамаш, жинаш дӀа мел иккха дола халкъа дӀа а хоза из, تقول, оал цо, мухь техе: يا غسال، أسألك بالله, хӀай со лувчаве, са дакъа лувчадеш вар, Даьла духьа дех аз хьогара, أن تنزع ثيابي برفق, кӀаьда-мерза Ӏа са дегӀа дӀатохаш дола кулг, из барзкъа Ӏодоаккхача хана, геттара кӀаьда даккхалахь са дегӀа тӀара. فإني ساعة قد استرحت من مجاذبة ملك الموت, са ийдеш долча малейко яьча халонах, цо яьча човнах са эцаш, салоӀаш да хьона из са дегӀ, аьнна, кхайк из, йоах. وإذا صب عليه الماء صاح كذلك, из дакъа лувчаде аьнна дӀаволавенна, цо цунна хий ӀотӀадахийтача, يقول, тӀаккха а кхайк из са: يا غسال بالله, хӀай со лувчавеш вар, Даьла духьа кхайк со хьога, لا تصب ماءك ولا تجعل ماءك حارا ولا باردا, сел дӀайха а, е сел шийла а ловргдоацаш ма хилийталахь Ӏа сона ӀотӀадохийта хий. فإن جسدي محترق من نزع الروح. Са эцара халонах, са эцача хана дог даь да хьона са дегӀ цу халоно, кӀаьда-мерза хилалахь са дегӀаца, аьле, кхайк из. فإذا غسلوه, из дакъа лувчадаь даьлча, تقول الروح, тӀаккха цу сино оал, кхайк из: بالله يا غسال, Даьла духьа дех аз хьогара, хӀай со лувчаваьр, لا تمسني قويا, Ӏа сох дӀатохаш дола кулг чӀоагӀа цхьа шога ма тохалахь, فإن جسدي مجروح بجروح الروح, са дӀаарадоалача хана цо яьча човнах, са дӀакъастача хана хиннача халонах човнаш йолаш да хьона са дегӀ. فإذا فرغ من غسله ووضع في كفنه, дакъа лувча а даь, мерчи тӀадоал аьнна, цун мерчи тӀаделча, وشد موضع قدميه, ши ког болчара вӀашка эзза, из мерчи цунна дӀадихкача, ناداه: بالله يا غسال, Даьла духьа, дех аз хьогара хьай са лувчавар, аьле, кхайк из са цӀаькхаца. لا تشتد كفن رأسي, кертагара мерчий дӀа ма дехкалахь ше, حتى أرى وجه أهلي, са юхь са дезал бӀаргагуллалца, аьле, иштта кхайк из. فإن هذا آخر رؤيتي لهم, эггара тӀехьара со царна бӀаргагуш дола ди да хьона ер. فأنا اليوم أفارقهم, тахан царех дӀакъасташ ва хьона со. ولا أراهم إلى يوم القيامة, къематди хьаотталца кхы со бӀаргагургвоацаш, иштта дӀакъасташ ва хьона со царех, аьле, кхайк из. فإذا خرج الميت من داري، أخرج الميت من داري, из дакъа коа дӀаардаьккхача, نادى: بالله يا جماعتي, аьннад тӀаккха. Бусалба наьха тоабага, Даьла духьа, хӀай бусалба наьха тоаба, кхайк со шуга, аьле, кхайк из са тӀаккха. لا تعجلوني حتى أودع داري وأهلي وأقربائي. Сихо ма елаш со царна, сай ко ваьхача ковнаца Ӏадика аз ювцалца, сай цӀен нахаца, гаргарча нахаца Ӏадика аз ювцалца, оал цо, йоах. ثم ينادي: بالله يا جماعتي. ТӀаккха кхайк из: Даьла духьа, хӀай бусалба наьха тоаба, кхайк со шуга. تركت أولادي يتامى, сай дезал юхе бисаб са бой долаш. فعليكم ألا تؤذوهم, шугара дех аз царна зе ма делаш, царна халахетар ма делаш, аьле, иштта кхайк из, йоах. Нагахь дезал кегий болаш, бой юхе диса дале. فإني اليوم أخرج من داري, тахан сай коара дӀааравоаккхаш ва со, ولا أرجع إليهم أبدا, царна кхы юха тӀавоагӀаргвоацаш цӀаккха а, иштта дӀакъасташ ва со, оал цо, йоах. فإذا وضع على الجنازة, дакъа ламаз де аьнна, из дакъа хьалхаделча, ويقول: بالله يا جماعتي, Даьла духьа дех аз шугара, хӀай бусалба наьха тоаба, аьнна, кхайк из. لا تعجلوني حتى أسمع صوت أهلي, сихо ма елаш со царна, сай дезал оаз сона хьахазалца, оал цо, йоах. Сай гаргарча наьха оаз хьахазалца. Белхаш хьахазар яха маӀан дац цун. Иштта дӀахо кхайкарах дӀадалац из, из кашамашка дакъа дӀадихьача, из дакъа дӀадихьача, из дакъа хьаийца дӀаболабенна цар кхо гӀа баьккхача, йоах, из дакъа ийца дӀаболабелча. ينادى بصوت يسمعه كل شيء إلا الثقلين. Адамашкеи жинашкеи дӀа мел иккхача халкъа дӀа а хозаш, мухь тох цу сино. ويقول: يا أحبائي ويا إخواني ويا أولادي. ХӀай сона дукха дезараш, юхе бусачарга кхайк из. ХӀай са дезал, хӀай са новкъостий, لا تغرنكم الدنيا كما غرتني. Укх дунено шо Ӏеха ма долда, тувла ма долда шо, со тувлаварах тарра. ولا يلعبن بكم الزمان كما لعب بي. Укх замано Ӏеха а деш, ловза ма долда шо, со ловзаварах тарра, оал цо, йоах. ХӀана аьлча, ше дӀадахьар цхьаккха, укх дунен чура дӀахьор цхьаккха хӀама доацарг, тӀаделла дӀахьо мерчий мара хӀама доацарг, ше гулдаь рузкъа юхе дусарг, ше мел дола хӀама юхе дусарг ха а ховш, оал цо, йоах. واعتبروا بي, соца теркам лацалаш. Со дӀаволларца, аз укх дунен чура дӀа хӀама дӀа ца дахьарах тарра, оаш хьоардац соца хьокхам хиле, теркам лацалаш, оал цо, йоах. فإني خلفت ما جمعت لورثتي. Аз сай гулдаь долаш дола, сай мел дола рузкъа юхе дитад шоана, сай дезал. ولم يتحملوا من خطاياتي. Са гӀалатонаш дӀахьоргдолаш боацачарна юхе дисад аз. ХӀана аьлча Дала Къуръан тӀа йоах: саго даь къа саго ше мара жоп лургдац, цун гӀалато цхьаккхане дӀахьоргьяц, йоах. Иштта дунена уйла елаш, оал цо, укх дунено Ӏехаверг а, укх дунен кхы пайда боацарг а. Иштта кхайкаш хул са. Дакъа ламаз даь цунна, кашамашка из дакъа дӀадихьача, цига а кхайк из. ТӀаккха оал цо: إني كنت أعلم أن الميت ينسى في الإحياء. Со ховш вар-кх со дийна волча хана а, ховш вар со, венна саг дийначар сиха вицверг ховш вар со. ولكن لا تنسوني بهذه السرعة. Сел сиха виц ма велаш со, оал цо, йоах, кхайкарал деш цу сино. Оаш со дӀаволалехь хьалха виц ма велаш со. ويا إخواني, хӀай са вежарий, аьле, кхайк из, إني كنت أعلم أن وجه الميت أبرد من زمهرير. Веннача сага юхь шийла мел долча хӀамал шийлагӀа хетарг дийнача сага, из а ховш ва ше, ховш вар ше, оал цо. ولكن لا ترجعوا بهذه السرعة, сел сиха юха ма дерзалаш, оал цо, йоах. Виц а вий со. فإذا وضعه عند قبره, каша йисте из Ӏовиллача, يقول: بالله يا جماعتي ويا إخواني, Даьла духьа дех аз шуга, кхайк со шуга, хӀай са вежарий, хӀай са гаргара нах, хӀай бусалба наьха тоаба, أدعوكم, сона тӀехьа дуӀа делаш, аьле кхайк из, йоах. Лахьтан кийрахьа Ӏочувиллача, يقول, оал цо: بالله يا وارثي, хӀай са дезал, Даьла духьа дех аз шугара. ما جمعت مالا كثيرا من الدنيا إلا تركته. Дунен рузкъа, айса гулдаь долаш дола рузкъа гул ма даь дацар аз, шоана юхе дуташ мара, шо бахьан долаш мара, оал цо, йоах. فتذكروني بكثرة خيركم, дикача хӀаманца со хьехавелаш, дикача хӀаманца со хьехавелаш, аьле, иштта кхайк из, йоах. وقد علمتكم القرآن والأدب, бусалба наьха гӀулакхаш, Къуръан дешар Ӏомадаьд аз шоана, аьле, кхайк из, йоах, нагахь дезал дика хӀамаца дӀаӀомадеш хинна вале. ولا تنسوني من دعائكم, шоай дуӀах со виц ма велаш, дуӀа деш хилалаш сона, аьле. Иштта венна сага, веннача сага са, иштта хӀама теркалдеш кхайкаш хилар хьехаду жайнашка. Цудухьа валар дагалоацадар а бусалба наха даим, даим вӀалла дицдаь хила йиш йоацаш, цу балхах болх ба валар. ХӀана аьлча Дала мел кхелла халкъ, саг вала везаш ва. Амма бакъда цу веннача саго ше хьаяь Ӏамал, эггара цун каш чухь, эггара цун накъаега йола хӀама цо хьаяь йолаш йола дика Ӏамал я. Нагахь санна бусалба наха зе деш хинна вале, бусалба наха зулам деш хинна вале, каша Ӏазап хургда цунна, Дала лорадолда вай. Цудухьа валар дагалоацаде деза саго. Укх дунен чу мел дукха рузкъа а, мел дукха хӀама гулдаь дале а, мел майрал лелаяь яле а, цу метте, цу лахьтан кийрахь шийца хьехаргволга а, шийна цига да орц доацалга ше хьадаь дикадар мара. Из а саго дицде йиш йолаш хӀама дац. Даьла раьза хилва пайхамара асхьабаш каш хьоахадеча, цу каш чухь цхьаьвасар хьоахадеча, велхаш хиннав Ӏусман, Даьла раьза хилва цунна. Хьоахаваьв. Къематди хьоахадеча а велхац хьо. Валар хало хьоахаеча велхац хьо, каш хьоахадеча велх хьо, хӀана велх хьо аьлча, цу массанахьа ше цхьаь хургвац, каш чухь цхьаь хургва ше. Цхьоаллах кхер ше аьнна велхар из, йоах. Даьла раьза хилва цунна. А бусалба наха Даьлах кхера а кхераш, ший валар дагадеха белха бола бӀарг Дала жожагӀатен хьарам баьб из бӀарг, йоах пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Цудухьа Дала иман лолда вайна. Даьлах кхера а, кхера хьакъ долча беса Дала иман, товфикъ лолда вайна. Дала ха еза ярегӀ долда вай. Дала марха, Ӏибадат къоабал долда вай. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.